Marhite-hite ulaonta, ate. Laos songon i ma di ho ito. Las do roham di bagasan sadari on itongku. Alai adong solot di roham apala otik. Tangiangkon ma bereng i. Boi sogot non i habotoan baritana, martangiang ma hita. Da itongku da, huboto do holsom, nang pe loas sadari on, huboto holsom itongku. Da, i do. Jadi, pasahatonku ma umpama tu hamu ate. Ya. Ala angka ibotongku on angka marumur. Dohononku ma umpasa. Andor hadumpang ma togu-togu ni lombu. Andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Saur matua ibotongku, itongku, laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Berengku si Siska, ho nama parpudi berengku. Dua do hubereng hamuna di perkawinan. Alai anggo ho bere sahali on, luar biasa do nasibmu berengku. Martumpol marhata sinamot ro laho sian Pekanbaru. Sahat muse tu pestam on, hulului do, hujonoki do ho berengku. Da, pasahatonnami sian angka tulangmu. Selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Semoga Tuhan memberi rezeki dan anak cucu pada waktunya. Ya. Gabe ma hamu di parrumatanggaonmuna ate. Hutitip berengkon amang. Ya, jagalah berengku ini. Jadilah rumah tangga yang berbahagia. Ya, rumah tangga sekali untuk selamanya. Holan i do sian hami. Nuaeng huboan hami angka ulos na ganjang. Rombongan ni hulahula ganjang on ate. Hata ni ulos i ma dohononnami. Ulos na ganjang. Umpitahon ganjang ma umurmu bere. Ganjang ma umurmu bere nang angka ibotongku ate. Jala sitorop rambu. Torop ma angka pomparanmuna. Torop nang di hamuna hagabeon dohot hamoraon ate. Asa baligin tu bolusan mula-mula ki batu Toba. Marhite ulos na ganjang na huboan hami angka hulahulamuna. Debata ma mamasumasu. Musik, main musik. Sabar. Ma di pengantin, dohononnami sian punguan ni PGM, dohot si Raja Nabarat, dohot saholkop Silaban, selamat menempuh hidup baru. I ma hatanami tu hamu na dua ate. Nang songon i ma tu ibotongku dison. Si Nelen ni. Adong do sian punguanta si Raja Nabarat dohot saboltok Silaban, i ma berupa sosial. Hatana sijulejule ma. Na mangurupi tanganmuna di ulaon las ni roha di bagasan tingki on. Otik na so tarhatahon, godang na so pola sipujion. Asa tintin na tinoba golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sijulejule ni punguanta i, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Las ma rohami tu manjalo. Nang songon i ma di punguanta pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa, boru bere na adong di Parapat Ajibata sekitar. Pasahatonnami do tu hamu songon anggaran dasar ni punguanta. Hatana asa bolak. Asa tintin na tinoba golang-golang pangarahutna. Otik so sadia anggaran ni sian punguanta on, sai Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Las ma tong roha manjalo ate ito. Jadi songon i ma hata sian hami, sian punguan si Raja Nabarat dohot saboltok Silaban dohot PGM. Sahat partingkian tu Raja i Siregar. Santabi tulang Siregar da. Mambaen pengumuman do. Angka anggaran naung tabaen i. Taringot di angka pasupasu dohot nasa poda na nihatahon ni hulahulamu ma hatanami. Gabe jalo. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na tubu dison saluhutna. Ditambai angka hahipason dohot gogo, asa boi hita tongtong di bagasan las ni roha mamuji pasangaphon goarna. Laos songon i ma di ibotongku nangkin i. Dia pasahat abang hatana, laos i ma nang hatangku di ibotongku ate, ganjang ma umurmu ito da. Pasahat ma angka na sangkapan ni rohami songon na didok ni abang i ba. Rap marsitangan hita mangido tu Tuhanta, jumpang ma di hita. Nah, ito da. Ia songon i ma di hami na dua. Songon on. Sude hita marlas ni roha mangkalashon pesta pamasumasuonmuna. Ndang pola ganjang be dohonon nai. Songon na didok ni tunangmu nangkiningan, holan las ni rohanta on ingkon marparbue tu angka tingki na naeng ro di pamasumasuonmuna on. Aha parbela, pasupasu hagabeon na sian Tuhanta tu anak hamu, tu boru, tu angka. Jadi pasahat hami ulos on, ulos i badanmuna ma on, alani las ma rohamu manjalo ulos na sian tulang di bagasan tingki on. Songon i ma hata sian tulang ate. Ya, parmusik nami. Baen ma musik sitogu na hundul i. Girang ma i. Las rohanami di somba-sombamuna, marbunga-bunga tangannami. Hata ni natuatua i ma ra dohononnami ate. Bagot mendang hattu ma di agatan di robean. Horas hami manjalo angka somba-sombamuna. Sian hamuna raja ni amangboru nami Pasaribu, Tuhan Debata ma mangambahi pasu-pasuna. I ma hata sian hami amangboru, gabe jala horas. Mauliate ma tulang na basa di hamuna. Alai ndang adong be mandua dos ni tahi tulang, mandua dos tahinta nangkaning antong. Songon i ma nang dohononnami, titik ma na tinopa, godang panona. Tung songon i pe somba ni angka bebere i pahompu i tulang. Pos rohanami Tuhanta do na boi pasu-pasuna na tulang. Mauliate ma tulang, pinta ma tulang hasahatanna i. Didok natuatua, di Danau Toba do angka na tio, di Parapat do angka panatama. Baen dang ma tu sitio-tio i, las ma dong ma tu hasahatan. I ma pungu las ni roha. Parrohahon hamu angka hamu Raja Sitohang i. Gabe tulang, gabe. Dison pe singkop hula-hulamuna sian bona ni ari dohot tintin marangkup, bona hula, bona tulang, hula-hula na marhahamaranggi. Gabe raja bolon. Jadi, dia pada di tingki on. Gabe raja nami. Mandok mauliate ma hita parjolo tu Amanta pardenggan basa i. Ala uli jala denggan ulaon na pada tingki on, nunga songon na malang, sudena i Tuhanta do na patulushon. Las ma roha ni laenami, dohot tarlumobi hamu na marhahamaranggi Sitohang, suang songon i ma Situmorang Sipitu Ama. Emma tutu. Molo hami marga Manurung. Gabe raja nami. Nunga diboto hamu be songon dia hami marga Manurung. Gabe tulang. Hamuna Raja Sitohang i. Gabe tulang. Dia pala punguanta di partingki on. Marlas ni roha ma laengku, bapak ni si John dohot ibotongku dison. Dison ro do ahu. Manang na ulang ahu be laen hula-hula marga Manurung. Las ma rohanta disi. Gabe. Dohot sude pinompar ni amangborungku, namborungku, Ompu Sihondi dohot ibotongkon dia pala di tingki on. Gabe ma raja nami. Mansai las rohana. Las rohana. Tarlumobi di ho lae Uton. Ro do ho tu jabu. Mauliate ma. Dohot ito parmuga. Mauliate tu da. Las rohangku, hubereng hamu. Sada do rohamu pinompar ni amangboru Ompu Sihondi. Sahat ma raja nami. Da, gabe jala las rohamu. Songon i, laengku, berengku Roberto. Da, manang sai dison pe boru niba, ala ni angka ulaon, dos tahe da. Molo sandiri, tetap hamu do ahu. Songon dia ba Simona, ba Sitesa, na joloan i, boto hamu, las rohangku bereng hamu. Gabe raja nami. Dohot John, kata tulang Tesa kan? Ya, semangat ya. Hubereng dohot berengku par Jakarta. Ya te. Hubereng ya te muda. Ya, las rohangku bereng ho. Ho ketua ni Sitohang di Jakarta. Ya, asal bikin yang terbaik. Berarti lah, asa boi lam jo parbungaran ho tu joloan on. Ganjang umur ibotongkon. Asa boi hita nuaeng marlas ni roha. Anggo laengku ibotongku, masuk enak pe. Sahat ma raja nami. Songon na tarilu nangkin. Ya. Oto? Kuat ya, berengku da, dohot saluhutna di marhahamaranggi da, sude pinompar ni non. Uli-uli botak-botak pe rangka, botokku na sian Jakarta, na ro sian pangarantoan. Dohot ho, saut monang, sagoar hita da. Da? Dohot sama bere niba Sihondi. Jadi, songon hami. Tulang Manurung. Songon dia molo ulos on na boi diukur do. Alai las ni roha i, ias do rohanami. Na holan hami pe tulangmu pinompar ni Raja Sionggang, nang dison ma hami sude da, laengku. Gabe ma raja nami. Jadi songon nidok i hata Situatua ma dohonon, molo ulos on, boi ma on Tuhanta ma na patudushon. Ho be nangkin, dijalo ho be surat na sian parhuriaon i, molo ni pendeta. I ma bohal ngolum di Jakarta, asa boi rohamuna, hubereng nangkin angka hulahula marga Pasaribu i, mansai las rohanta, sai sahat ma tu joloan on, maranak marboru hamu tu joloan on da. Songon hata situatua, ala dao be do angka hita di pangarantoan, napuran tano-tano, rangging masiranggongan. Nang pe badanta padaodao, tondinta i ma masigomgoman. Sai na solu sahat tu bontean, di sahat hami na ulos on, sai horas panggabean ma tu joloan on di hamuna, pinompar ni namboru nami Ompu si Otni na hinanda. Hami jala horas ma. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna marga Manurung, hupasahat ma muse tu laengku Simbolon. Hubereng sadari masa itu pangulaon i. Ndang lagu gute. Mansai las rohangku mamereng hamu na sude pomparan ni namboru di keluarga besar Sitohang. Ro do undanganmu tu hami. Nian torop do hami di bona pasogit tamba. Alai ala godang ni angka ulaon. Tung pe sahalakku ro tuson, las rohamu manjalo nantulang. Gabe ma nantulang. Jadi hami tinggal di Balige, jonok. Tetap behat ma adong angka ulaon muse. Sai angka las ni roha tu joloan on, paboa hamu tu hami da. Oh, sude hamuna. Pos roham nantulang i. Mauliate ma di saluhutna pomparan ni namboru. Karena hubereng namboru Sitohang. Huuli hamu sudena. Jadi di ulaonmu sadari on, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna. Tiur saluhutna las roha ni Bapa dohot Oma. Sai tongtong ma Tuhanta na mangiringiring hamuna di pangarantoanmuna. Sonari amang, pahompuku, nga sohot be hot di haposoon. Sohot ma hamu sian haposoon hot di hatuaon. Jadi songon nidok ito Simanurung nangkin, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu tu hamu. Tuhanta ma tongtong na mamasumasu hamu. Gabe ma nantulang. Jadi di na laho mulak pe hami, tongtong ma Tuhanta na mamasumasu, dipatiur saluhutna. Hamu pe tong na tinggal dison, Tuhanta ma tongtong na mangiop hamuna. Ima tutu. Mauliate ma di punguanta na marlas ni roha. Boti. Mauliate nantulang. Las rohanta nang manjalo pasupasu laengku dohot ibotongku sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma tutu dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Molo jongjong pe ahu na dison, ima sian hulahula na marhahamaranggi, sian namborungkon na i Hotniman Parbogan. I do parjongjongku dison. Ala rap ma hami tong muse dohot angka pamaudakkon. I do i na las rohanami. Hubereng hasadaon ni rohamuna i di hamu pinompar ni namborunami. Tarlumobi ma dison do hamuna tolu. Las rohangku. Dipasupasu Tuhanta ma tongtong hamu di partondion parserahan i ate. Tarlumobi di hamu na marhahamaranggi angka amangborungku. Asa balga ma pagabe lan di tabotaboan. Tu dia pe angka hamu mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Jala tarida hasadaon ni roha. Ima tutu. Songon i ma di laengku ate. Lae hasian na burju dohot ibotongku. Anggiat ma tutu dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Marurat ma hamu toru. Mardangka tu siamun, mardangka nang tu hambirang. Marbulung ma nang tu ginjang. Asa dapot sude na matua, asa binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu anak na palomas ari dohot boru na gabe pangulaean. Ima tutu. Asa pinantik pangkutur tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian dohot pangomoan. Ala mamereng tingki hita dohot manjohan Bapa. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Gabe ma tulang. Jadi di hamu keluarga besar amangborunami Raja Sitohang. Jadi dison ro do hami tulangmuna Raja Tamba. Gabe rajanami. Nian torop do hami di bona pasogit on, alai tung pe on hami na boi ro, ba so tung mangkurangi ma di rohamuna di keluarga besar. Palias i rajanami, palias. Jadi songon tu laenami do ibotonami. Nangkaning nunga ditapataruk berenami dohot borunami tu bagas joro ni Tuhanta. Pangidoannami dohot Tangiang nami tu Tuhan i. Sai donganmu saur matua ma on ibotongku dohot laengkon, bere nami dohot boruboruhon. Jadi songon didok ni situatua ma dohonon nami. Andur hadungka ma inna togutogu ni lombu. Andur hatiti ma inna togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma hamu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu rajangku. Jadi tu berengku. Nangkaning nunga dijalo ho hata sian pandita i. Tontu adong do sitiruonmu hasian. Peop ma i di roha bagas roham. Nian molo marrumah tangga, ndang boi dohonon adong na so marmasalah. Alai molo sada ni roha do berserah do ho tu Tuhan i, ndang adong na so tarbaen tulus di Tuhan i. Jadi songon hata situatua ma dohonon nami. Arirang ma inna di toru, panggomgoran di toru. Badanmuna ma na so sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Eme sitamba tua ma partubuan sigorop, Amanta na martua ma Debata, tongtong ma hamu diparorot. I ma na boi hupasahat hami. Mauliate. Pinta tulang ma gondang. Asa sahat solu sahat tu bontean di Tigaras, dipasahat hami na ulos on. Sai sahat ma hamu na dua tu panggabean, mangihut manang tu parhorasan. Di siala ni amang pande, pataru hami do uling-ulinganmi, baen amang Palti Raja i basen. Gabe amang gabe. Gabe. tangiangmu ni angka raja nami raja bolon, tu anak dohot tu parumaen nami, i ma tu bere dohot borumuna. Jala on ni nasida tu anggiat dapot i songon na nitangiangkonmuna i, hatop nasida di tondorna, jala di jolo siaduon, di pudi sipaimaan, di tongatonga i gabe siharungguan. I ma tangiangmuna marjahut, martangiang hamu angka raja bolon, di tonga ni bagasmu mangido pasupasu di hami sambola ni hasuhuton, tarlumobi ma di bapak nami nang di anak dohot di parumaen nami di tingki on asa tung sahat pasupasu na godang mambahen roha ni nasida sonang. Raja nami, di tingki on ro ma hami laho manombanomba hamu. Molo pe tung songon dia dalan ni somba nami di hamuna saluhutna raja nami, tulang nami, bona tulang nami, ompung doli nami, na tulang nami naposo dohot angka inang mau nami saluhutna, ro di na so hagoaran hami. Didok na tuatua, ndang sundat bulung na so sangkot jadi palua, ndang sundat adat dohot uhum. Patupaon nami somba ni adat somba ni uhum nami di hamuna, atik pe so sadia sibahenon tangan nami. Raja nami, i ma annon na boi tarpasahat hami, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Amang pande nami na malo. Mauliate, amang. Nai sombasombaon nami ma hulahula nami di tingki on, tulang nami na burju on. Baen ma jo nami musik na sian hulahula, sian huta ni hulahula nami Pasaribu, sabar ma hami na. Hami di hamu songon pasangaphon hamu raja ni tulang nami saluhutna. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami angka tulang na burju, ompung doli, sai tu lasna ma rohamuna. Sidok boti ma hami raja nami, raja bolon, mauliate ma. Mauliate. Talusi ma ate. Na boi pasahat hami songon ulos ramburambu, i ma tu lae nami dohot iboto nami. Gabe raja nami. Asa tintin na pinopa, hotang godang ma i pangalankuna. Otik so sadia pe angka ulos ramburambu na boi pasahat hami, Amanta Debata ma tongtong na mangambai pasupasuna. Suang songon i ma las roha nami. Ro do hamu manopot hami. i ma marsomba. Nihuturi na dangkadangka mardabuan egebegebe. Ro ma hamu antong marsomba tu raja ni hulahulamuna mardongan hepeng. Di siala ni hami martangiang tu Amanta Debata. Tongtong ma dipasupasu Amanta Debata angka na niula tanganmu. Songon i ma na niula pingkiranmuna. Tangkok hamu hu dolok na botang pambaga na lomak. Tuat hamu toruan na botang mauliate. Hamauliateon nami ma i. Asa harangan ni sian balo parasaran ni leangleang. Nga horas hami na manjalo sombamuna i. Ditambai Amanta Debata ma di hamu singkap ni na mangalehon. Ima tutu. Boha amangboru, langsung nama. Panuhun nami, jolo ma berarti on tu dongan tubungku ate. Olo. Suang songon i dongan tubu nami. Si raja ni hulahula nami, si raja ni aleale nami. Ro di sude nama hamuna na ro gokhon nami di tingki on mangadopi ulaon nami di bagasan sadari on. Mauliate godang do dohonon nami di hamuna, tarlumobi ma di hamuna tulang nami, hulahula nami, nang ompung doli nami. Nunga tung godang hujalo hami di angka hata pasupasuan, hata na uli, hata na denggan i. Anggiat ma sahat ma na uli, sahat ma na denggan i jangkonon nami, tarlumobi ma di anak dohot di parumaen nami, beremuna nang dohot borumuna. Antong dohonon nami ma songon hata ni pangampuon di ulaonta di bagasan sadari on, dohonon nami ma asa horbo sisingkotan dohot sisapang na ualu, parbutuha mangalilik, parmata mangalualu, na manjampal di balian di huta do i anggo marngalungalu, di hata pasupasu, di hata panggabean, di hata horashoras i nang pinasahat muna di hami sabona na subai. Tung tangkas ma annon ampuon nami. Hot martonga. Didok boti ma raja nami. Mauliate ma. Hudia do panjambuon nami, bere nami? Oh. Tarsongon on di angka bagodangku. Taliathon do tolu hali ate. Taliathon. Boru nami, boru nami, namboru nami diparade ma dison boras pir do aek na tio. Boras pir do aek na tio. Tarsongon i ma di hamuna dua. Ala denggan do na uli do ulaonta di ari sadari on, nunga tajalo angka na uli na denggan sian angka raja ni hulahula dohot sintua na torop. Di siala ni i, pos do roha nami tongtong ma didongani Amanta Debata hamu di na mamungka rumah tangga na baru. Amang pande nami. Ala nang panjambuon nami ma, i ma bere nami dohot boru nami martonga ni bagas. Baen damang ma na hombar tusian. Painum. Hamuna tolu. Painum do parjolo. Soho, enggak, so. Jadi songon i ma. Nangkaning anggo hita. Mauliate ma anggo na puji-pujian disomba rohanami tu Tuhan pambere Debata nami. Di asi dohot holongmu na tongtong mangaramoti hami. Tarlumobi ma di ari na uli di bulan na denggan on. Nang manjalo pasupasu parbagason. I ma berenami dohot borunami sian bagas joro ni ale Tuhan. Tuhan, tu Ho pasahat hami berenami dohot borunami. Di na mamungka rumah tangga na baru nasida ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangaramoti, Ho tongtong na mandongani nasida ale Tuhan. Padao angka hami parmaraan, songon i parmaraan ni tondi ale Tuhan. Tuhan, pasupasu tongtong angka na niula tangan nasida, songon i angka na niula pingkiran nasida ale Tuhan. Tarlumobi ma di apala sadari on ale Tuhan, mardalan jala denggan do uli. Adat i ale Tuhan na so maralo tu roham ale Tuhan. Ala ni basam do ale Tuhan, ala ni holongmu di maradophon hami, boi diulahon hami adat i. Hombar tu lomo ni roham ale Tuhan. Di siala ni ale Tuhan, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu adopanmi ale Tuhan. Tuhan, di sude ma keluarga ni namborunami, tu Ho ma hupasahat hami, Ho ma tongtong na mandongani nasida, Ho tongtong na mangaramoti nasida ale Tuhan. Nang hami pe naeng mulak ale Tuhan, pinganonnami gabe marsada-sada, Ho tongtong na mandongani hami, Ho tongtong na mangaramoti hami ale Tuhan. Asi ma tongtong roham di hami ale Tuhan, dipuji hami ma Ho na di saleleng ni lelengna. Marhite-hite Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Jalo ma tangiangnami ale Tuhan, na husombahon hami tu adopanmu. Mauliate ma di Ho. Amen. So ma ho sian haposan, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu.